Minu isa Nõukogude passis oli temaks rahvuseks pandud soomlane. Ja ma imestasin, mõttes soomlane. Et ma teadsin, et klassikaaslased on ikka eestlane ja et kuidas see võimalik soomlane. Et sellest ma hakkasin küsima. Absoluutselt ei räägitud, kuigi meil käis iga suvi Petroskoist. Ingeri soomlasest sugulased käisid külas suvitamas. Mina mõtlesin, nad on Venemaalt ja nad on nagu venelased. Et mul oli see nagu täiesti šokk. Ja siis mingi hetk oli minu vanemal õel ka siis vaja valida, et mis rahvuse ta paneb enda passi, kas eestlane või soomlane, sest ta sai valida. Ja siis sellest hakkas nagu alles need jutud isa kaudu siis tulema, et miks ta on soomlane ja kuidas see lugu on juhtunud. Mu isa tegelikult kuni oma elupäevade lõpuni ta ei tahtnud üldse rääkida. Et ma püüdsin küsida, isegi salvestada. Ta vastused olid hästi napisõnalised ja ma mäletan, et meil oli ka juttu sellest, et lähme Ingerimaale, et meil oli ka, tahaks näha, mis see on. Siis tema oli ikkagi kategooriliselt ei, et tema ei taha, tal ei ole enam seal kodu, tema kodu on Eesti ja ta ei taha, et halvad mälestused tuleks. Kui ta oli põgenedes, tema oli 2-aastane, aga läbi lugu ta ikkagi, ta ju kuulis ja teadis asju hiljem, mis toimus. Et seda on väga palju ingeri soomlastel olnud ja samamoodi minu isal ka. Et sellist avatud vestlust, et kus ta räägiks sellest, ei olnud. Et nüüd tagantjärgi ma olen mingeid asju hakanud mõtlema. Ma olen tundnud kogu aeg, et mu isa oli kogu aeg natuke teistmoodi kui teiste isad. Et ta oli hästi selline avatud, laulis, naeris, rääkis lood. Ja kui ma nüüd vaatan neid ingerlasi, siis ma saan aru, sealt see tuleb. Ja mida ma siis hiljem olen avastanud ka, et toidud, et siis ma ei saanud aru, et meil on midagi teistmoodi toidud. Et minu isa oli väga suur kokkaja ise, et tegi süüa, et olidki piimaseene, supid ja ma ei teadnud üldse, et teistel peredes ei olnudki seda sellist sööki ja see meil väga üldse ei maitsenud. Sellega on üks väga huvitav ja naljakas asi, enne kui ma üldse teadsin, et mul on Soome taust ja lisaks sellele, et ma lõpuks ka Soome elama lähen, siis oli kunagi raadios oli mingisugune, ma teadsin, et soomlane olen, võib-olla sellest tekkis ikkagi mul tahtmine Soome reisida, hirmus tahtmine oli. Ja siis ma panin meie klassi osalema sinna mängu, seal räägiti Soomest ja siis pärast raadiosaate lõpus siis oli Soome kohta küsimused, et ma kõik lindistasin need ja mul oli kindel plaan, et meie klass peab võitma. Et klassikaaslased juba algusest mõned kuulasid, aga lõpus kõik väsid ära, aga mina panin nagu lõpuni. Kahjuks me ei võitnud, me jäime vist teiseks, me ei saanud Soome reisi, ma olin hästi kurb. Ma olen naernud selle peale, et pärast ma ju elasin Soomes, eks ole. Et lõpuks see unistus täitus, aga sel hetkel ei täitunud ja ma olin nagu hästi kurb, me ei saanud Soome. Aga see suhtumine või suhestumine oli ka natuke segadust tekitava sellel hetkel, kui ikkagi vanemad otsustasid, kui see tagasipöördumise laine tuli, et nad proovivad ka ikkagi Soome minna. Mulle oli ikkagi üllatus oli see, et kui ma Soome saabusin, ja meil oli seal õpetati, et kuidas meie peame ennast tutvustama, et tõesti, et mina olen palumuutaja, ma mäletan just öelda, ei, teie ei ütle mahanmuutaja, te ei olete palumuutaja, et need on 2 erinevat asja. See oli ka esimene soome keele õpe, nagu, mis mul pidi meelde jääma, kui ma ennast tutvustan. Ja siis ma sain aru, et kui ma hakkasin tutvustama enda eakaaslastele, et nad ei saa mitte midagi, mis ingeri soomlane. Nagu täitsa nagu kuu pealt vaatas, et olen kukkunud, et mis asja ma räägin, et ma sain aru, et appi nad ei tea mitte midagi ja tol hetkel ma ei osanud ka nii hästi seda soome keelt, et oleks hakanud nüüd seda ajalugu ja asja seletama, et ja siis tõesti lõpuks mulle tundus, et mul lihtsam öelda, et ma olen eestlane, vanemad said töö siia, siis tulime siia. Et see oli siis lõpuks minu lugu, sest ma sain aru, et nad ei tea mitte midagi, mis on väga kummaline muidugi. Ja ma ju läksin Tikkurila Lukiosse, gümnaasiumisse, mul oli ju ka seal ajalatunnid, seal ju käsitleti ka teist maailmasõda, ingeri soomlastest 0. Sa hakkad ise ka kahtlema, et kas me ikkagi olime olemas või mis värk on sellega, et kõik nagu salgavad maha või varjavad, et see oli kummaline tunne.
tegelikult siiamaani natuke kummaline tunne, et mõtled, kas see oli ikkagi välja mõeldud maa või miks sellega niimoodi on. Lause, mis mulle öeldi siis, kui ma tahtsin suvetööle saada. Tollal oli minu perekonnanimi Andrejev, mis on ju selline venepärane nimi ja kõik oli väga hästi. Mulle tundus, et ma olin nagu sobilik kandidaat, telefoni teel oli see vestlus. Ja siis, kui lõpuks ta küsis, et mis su siis täisnimi on ja kui ma ütlesin Anne Andrejev, siis selle peale ütles siis tööandja sealt poolt, et ei, rüssija me tööle ei võta. Ja kõik. Ma mäletan, ma nutsin, ma täiega nutsin, et mõelda, et sinu esivanemad on Venemaa tõttu kannatanud väga palju ja lõpuks tehakse sind hoopis venelaseks. Et see tundus nii ebaõiglane. Et siis ma arvan, see oli esimene kord, kui ma tõesti tundsin sellist diskrimineerimist noorena. Et mul ei olnud sellist kogemust varem üldse olnud. Aga see jäi meelde, see on siiamaani meeles. Ma arvan, et mina olen oma peres võrreldes oma õdedega pidanud väga palju mõtlema selle üle, kes ma olen. Ja seda just tänu sellele, et ma kolisin Soome, et seal sa ei olnud nagu soomlane. Sa olid eestlane, aga samas sa teadsid, et sa oled sellepärast siin, et sa oled ingeri soomlane. Et see segadus oli minul hästi kaua pikka aega segadust tekitav. Ma olen mõelnud seda, et kõige hullem, mis võis üldse juhtuda vanuse mõttes, on just teismelise iga sattuda võõrasse riiki ja veel esindada veel rahvust, keda nagu keegi tegelikult ei tea, kes nad on olnud ja miks me oleme sinna tagasi pöördunud ikkagi Soome. Et kui võib-olla ma oleks noorem olnud 6 või 7 aastane, ma arvan, oleks hoopis teistmoodi need mõtted olnud. Et see Soome periood oli mul ka ainuke periood, kus ma pidasin päevikut ja kirjutasin hästi palju luuletusi. Et mul oli nagu tegelikult ikkagi hinges oli selline segadus ja suur auk oli tegelikult. Et kokku läkski siis 4 aastat, kuni ma siis otsustasin tulla õppima Eestisse tagasi. Minu klassis, kui ma veel Soome ei olnud kolinud, tegelikkuses oli peale minu veel 2 ingeri soomlast. Me ei teadnud seda, omavahel me ei rääkinud. Alles siis, kui meie pere oli tagasipöörduja, siis nagu jõudis nendele ka see teadmine. Aha, et tegelikult meie perel on ka võimalik minna, aga nende pered ei läinud. Et ega väga tegelikult ei teata. Et võib-olla see teadvustamine oligi neil suurem, kes siis tõesti siit otsustasid minna. Ja siis oskasid ka küsida, et kuidas nii me saame tagasi minna. Ja siis lihtsalt vanemad pididki siis selle loo kõik ära rääkima, et kuidas me niimoodi siis saame lihtsalt minna Soome tagasi. Ja. Minu üllatuseks oli see, et tagasi kolimine Eestisse oli raskem isegi kui tollal Soome kolimine. Et mul oli Soome aktsent, et kui ma läksin ülikooli, siis minu kursusekaaslased tükk aega mõtlesid, et ma olen ikkagi soomlane. Et ma olin nagu väga soomestunud, et mul oli see L ja S ja mul oli väga raskusi. Ja siis tulid need kännüke ja niisugused sõnad, mis väga palju nagu tavakasutuses olid sees, et mul võttis tükk aega endal aega uuesti, et nüüd Eestis eestlasena ennast uuesti tunda. Et võib-olla see laste sündimine ka, et sa hakkad rohkem mõtlema, et kust sa siis ikkagi tuled ja sul on omad järglased ja nemad ju hakkavad samamoodi mingi hetk küsima, et siis, et oleks endal selged need asjad rohkem. Et oskaks neile vastata ja rääkida. Et minu vanem poeg on ka Ingeri Soome noorte laste laagrites osalenud väiksena. Mulle tundub, kui ma hakkasin lavastust tegema, siis ja kui ma noortega tegin kõigepealt intervjuu, kes ma olin lavastusse valinud, kes on ingeri soomlased, siis nemad küsisid, et kas sina, Anne, oled siis ingeri soomlane? Ja siis minu esimene mõte oli ka, et ei, ma ei ole.
või noh, et minu vanavanemad olid. Aga see ongi see, et just, ja siis nemad ka, et me ei ole ju, et võib-olla seda seostatakse reaalselt, et seda passis sellist rahvust ju ei ole, et sa ei saa passi panna ingerisoomlane, võib-olla see tekitab seda, et oli. Või noh, nüüd kui mõeldes ka, et noh, et jah, ma olen ingerisoomlane, aga ma olen eestlane ka. Et seda võiks ka võib-olla nendele järeltulijatele nagu rõhutada. Et tõesti, sa ei pea valima, et kumb sa oled mõlemad. Kui ma seda lavastust või näidendit hakkasin kõigepealt kirjutama ja neid lugusid oli väga palju, siis mingi hetk ma tegin ikkagi stoppi, mul oli väga raske endal neid lugusid lugeda, kus olid lapsed seotud. Et kuidas, kes orvudeks jäi ja kuidas siis Soomes neid lapsendati ja ikkagi nad pidid välja andma Nõukogude Liidule ja kuidas siis see 6-aastane nuttis ja tahtis tagasi saada. Need lood olid hästi rasked ja ma neid ei pannud ka lavastusse, ma ei suutnud lihtsalt panna. Et lihtsalt mind emana nagu kuidagi väga, väga puudutas. No see vaikimine ongi tegelikult toonud selle, et see järgmine põlvkond ei tunne nii tugevat sidet ja nad ütlevad, et oli või et nad ei ütle, et mina olen ka. Et see vaikimine ongi tegelikult selle kõige tekitanud siin. Ja ma ei tea, kas seda on võimalik täiega üles äratada. Mingis mõttes on võimalik teha teadlikuks ja mind vähemalt see Ukraina sõda küll mõjutas. Et ma arvan, kui Ukraina sõda ei oleks praegu, ma ei oleks veel seda lavastust teinud. Et mul kuidagi tekkis selline trots ja viha, mõtlesin, mis mõttes kõikele kordub, et no seda küll, et olen kohanud inimesi, kes ütlevad, jah, olid, aga mind see teema absoluutselt ei huvita, et mina olen eestlane. Et ma ei tahagi teada. Et seda on küll otse öeldud, ja. Ja see ongi see, et see on igaühe nagu tunnetuslik küsimus. Mul on tunne, et tänu nende geenitestidele, kes osad inimesed siin, ma ei tea, 4 aastat või millal neid geenitesti sai siin tasuta teha, on nüüd tulnud tulemused, kus siis inimesel tulebki, et 70% soomlane. Et siis hakatakse mõtlema, et minus on nii palju soomlast ja geen seda teist näitab ka seda, et ratsionaalselt hakatakse mõtlema. Ja mulle tundub, et väga paljud on ka nende tulemustega seoses hakanud võib-olla neid juuri otsima ja vaatama rohkem, et mis see siis on. Aga ma mõtlen ka seda, et miks ka mina ka uurisin, oli see, et ma tundsin, et ma olen natuke teistmoodi. Ja siis, kui ma Soomes olid, Ingri-Soome noorte laagrid olid, ja siis ma nägin, et minu suguseid, kes käituvad nagu sellised spontaanselt laulavad, tantsivad, selleks ei ole vaja alkoholi. Ja siis nagu tundsid, et ma ei ole ainuke, et neid on veel. Ja et sa tundsid, et mingisugune sarnane asi siiski on. Ma ei tea, millest see tuleb ja sa tunned nagu ennast ka hästi. Et ja siis jaa, ma olen ingri-soomlane, tõesti. Ingri-soomlased tantsivad, laulavad, neil on vahet, peaasi, et pange muusika käima. Kohalevad, ma mäletan, et Eestis koolis õppides, kui oli diskod, seal oli niimoodi, et tükk aega seal ootad, ja siis alles võib-olla mindi tantsima. Minul ei olnud seda probleemi. Muusika tuleb ja ma olen tantsima, mul ei ole paarilist ka vaja. Miks ma pean ootama? Ja siis alati kõik kahtlustasid, Anne, kas sa oled joonud midagi. Ja mul nii solvas see, ma ei joonud üldse alkoholi. Ma ei saanud aru, et miks ma pean istuma ja ootama viimast lugu ja siis lähen tantsima. Kui on muusikast tuleb minna, vahet pole, kas keegi võtab või ei võta. Ja seda käitumist ma olen nagu märganud teiste ingri-soomlaste poolt ka, et kui on pidu, siis on pidu. Et mis siin nüüd oodata? Et selleks, et olla ingeri-soomlane, ei tähenda seda, et sa ei või olla eestlane, et sinus võibki olla mitu rahvust sees, et see nagu aitab, mulle tundub neid, kellel on segadus, et kumb ta siis on.
see on väga hea lause ja kordus mulle, et jah, niimoodi ma vist mõtlesin ka